Hello and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Iggy און איך מאך videos. Mostly אויף אידיש. לאמיר אנהייבן היינט דא. Let's go. Alright, hello and welcome. אה, צום באקומען די ערשטע like. Hello. Okay, nine eighteen. אנגעהויבן אביסל פריער היינט. ווייל איך האב אנגעהויבן, איך בין אויפגעשטאנען שפעטער. בין צוריקגעגאנגען שלאפן פאר די ערשטע מאל אין א וויילע. So בין אויפגעשטאנען שפעט. האב איך געזען די setup דא. האב ליב געהאט די setup. פאר די bump ארויף. Oh, פאר איך פאנג אן, please consider liking, sharing און subscribing, וואס העלפט מיר אין די channel ארויס tremendously. אויך אויב איינער קען join ען as a member. Oh, דאס העלפט ארויס tremendously. נאר אויב מען קען. סאך מאל א like און א share און א subscribe איז פונקט אזוי ווי א membership. Get what I'm saying? Bitcoin איז ninety seven thousand dollars, חברה. געדענקסט ווען מ'האט געשריבן ביי 1500 אז ס'איז א bubble? ס'איז בערך 40,000 מאל א bubble, הא? גענוג א bubble ארויפצוגיין צו א הונדערט. 102,000 איז די איז די numbers we're looking for. אויכעט, ס'איז נישט קיין financial advice. נישט קיין trading school אדער anything. So please be very careful whatever דו טוסט. די market קען אלעס אוועקנעמען. אלעס וואס דו בארגסט, אלעס וואס דו קענסט מיינען אז דו האסט. The whole nine yards. אונז זעמיר גרייט. דער הארץ האט א שמייכל. מיט פרייד. באדא באדא באם באם בידאם. די reason פארוואס איך האב געקוקט פאר SPY איז six fifty one איז געווען די high פון ever פון דעם stock ל. און יעצט איז די high זיבן דאלער. פאם פארא פארא פאם פאם פירי פירים פי יא פא פירי פי פום פום טשיקי טשיקי טשי פום פום פרא פא פירי פי פום פום. Okay, לאמיר נאך זען וואס איז דא. איז אראפגעקומען נאכאמאל check ן דעם line. ער איז פיין. 9 minutes to open. We got a 5 minutes to open. I mean 9 minutes. We got a 9 minutes. פאם פאם פארא פירא פאם פאם. טשירי פירי פירי פאם פאם. טשירי פירי פירי באם באם. באנאנע פירא פארא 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 פא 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 פאו. ס'דא פילע ווי דו אויף work מיט א X. 'Cause קיינער וויל נישט גיין עכט ארבעטן. Let's be real. ס'איז נאר א געפיל. מיט דעם מח, מען געט א שפיל. מען גייט אין דער פרי צום שול. ס'איז גאנץ קיל. טראג א coat. גיי אויף דער lazy river, געב א float. Hello. גאנץ גוטע גראמען היינט, Viggy. Bobby. געב די negativity א שטויס. ווי? טיף אין די הויז. At least ארויס. So דא פיל איך ווי דא דא צוויי מינע levels. דא העכער די 189 day level. נאכדעם איז דא די 165 level. So מיר זעען אז ער ברעכט, האט מען try מיטצופארן דערמיט. דער stock ארויפגעפארן נאכאמאל. איך האב עפעס א connection מיט אים. Not sure וואס. But אויך האט געtrade אין די line, נאך געtrade דא. אז ער האט ברעכן 457, מיר זעען עס. By the way, דאס איז נישט קיין financial advice. אויך האט ער זיך האב שוין דא. Please געב א like the video. ס'העלפט ארויס. Tremendously. יעדער like איז אזוי ווי מען קויפט א קינד א נייע bike. אדער פאר א קריפל א trike. Hello. יצחק גאנץ ביקל. Oh. מען געט אים נאר דארט א טיקל. אה? נישט די גאנצע זאך, נאר א שטיקל. Ba-da-ba-da-bam, ba-da-ba-ba-ba-bam. Oh, נעכטן האב איך אויך געהערט, די, עס גייט אזא stop אין דער מיטן די music. Whoever האט צוזאמגעשטעלט די music, איז א logo. בידי, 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 בידי. איך מיין, איך complain נישט. I'm just saying it. בידי, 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 bam, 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 bam. ווי שיין האט respected דעם line. Respected the line. בידי, בידי, בידי. Bada, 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 bam. Di-di-da-da-dam, pow, pow. Okay. Been a minute to open. We got 5 minutes for market to open. קוק אן די excitement וואס איך האב. די גאנצע גוטן טאג געהאט. אין די טאג מיין איך צו זאגן, אז איך זע א picture. מיין נישט אז זיך אויסארבעטן. Not saying that. Just saying the picture is קלארער. און דאס איז וואס מען ארבעט אויף. Just צו האבן א קלארערע picture. You get what I'm saying? ס'trade 85,000 volume, 200,000 volume, און דער stock האט 5 million. Okay. דארף מען א ביסל מער volume. קען זיין, די market האט טרעפן און נישט זיין. Volume. Alright, געטס מיר a minute. I'll be back in a minute. Alright, we back. פאר די עולם וואס האט וויאזוי הייסט עס? דא געווען דורך די גאנצע צייט וואס איך בין נישט דא געווען. Thank you. We are back. אונז זעמער צוריק. 9:28. 2 מינוט צו market open. 2 מינוט צו market open. 3000 איז גאנץ א סאך, so מ'דארף עס אראפרוקן צו 450. וואס זען 450 איז? 27, נאך אלץ טייער. וואס אונזער מאטין איז, מ'מוז מאכן 300. 300 shares. 1800. 325. I think we got that. I think אונז זעמיר גוט מיט דעם. So ווי איז דער עולם היינט אין דער פרי? און ווי check ט מען אריין? ווי איז דער עולם? ווי איז דער עולם? Work מיט אן X. ס'טאקע אן X. ער פאנגט אן אראפצופארן. Pam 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 parida pam pam. 9:29. It's almost 16 seconds. It's market open. You guys are ready? Okay, ער בויט דא אזא א ראפל. לאמיר זען, צו ער touch ן VWAP. דאס מוז איך האב אריינגעלייגט די order. Market is open. און פארוואס זע איך נישט דעם order? אה. 500.000 volume קומט אריין. Let's go. Let's go. ברעך די all-time ברעך די all-time high. Okay. איך נעם א 55. Boom. גלייך ארויסגע check ט. מ'געט א back אוועק. דאס מיינע winners זענען א סאך קלענער ווי מיינע losers. That is definitely not a good way to trade. דו ווייסט, איך מיין? דארף עס האלטן מער העכערע winners, קלענערע losers. But מסתם דא נעמט ער ארויס יעדעם איינעם, יעדער געמיינט, ס'גייט ארויפגיין. דער געוויסן לוי מיט א גימל. עס וועט נישט ארויפגיין. Para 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 pa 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 para pa pari pi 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 pi. די חברה שלאגן זיך דא. זיי ברעכט דעם level וויל איך זיין אין עס. אויב ער ברעכט יענע level וויל איך זיין אין עס. Oh, מיר גייען אריינגע check ט. באראבידאבאראבאפאם צוויי דאלער איז עכט די די number ווי איך גיי פאר. מיין intuition זאגט מיר אז ער וויל just ארויסנעמען מענטשן. אפילו אויב ער ברעכט דאס, וויל איך זיין אינדרויסן anyway. So 84 dollars risk איך צו מאכן about 200 dollars. דאס איז about the risk. By the way, איך האב ענק שוין דא. Please consider liking, sharing and subscribing. וואס העלפט מיך און די channel ארויס tremendously. אויך וויל איך זאגן, דאס איז נישט קיין financial advice. So please be very careful וואס דו טוסט. שיכעליג ווי דו הייסט. The market האט אלעס אוועקנעמען. אז דו ווייסט נישט וואס דו טוסט. Including for myself. I'm just saying. I'm just putting it out. I'm putting it out there. I'm just laying it out. Mega האלט עס דאך אראפ. Okay. Wasn't the ideal ווי איך האב געטראכט צו גיין, but hey. וואס ווייס אויך. 211. גייט עס דאן מאל ארויפריקן? איך לייג די stop loss ביי 13 דאלער, סתם אזוי. Come on. Show us what you got. אלעס גוטס. Hello and welcome. יא. שכוח פארן זען מיט א פרישקייט. A new day. Time to say hey. זעט מיר שוין מיינע winners. זענען נישט גוט. זענען נישט גוט. ס'דארף זיין מער. Like we don't care. But שיין דיר צו זען דא אין דער פרי. שכוח פארן זיין דער ערשטע commenter. Ah, thank you, thank you. יא, at the beginning איז געגאנגען א ביסל, but נאכדעם האט עס געגעבן א pick-up. Not gonna lie. ווייל זיי האבן גערעדט צו איינעם, וועם איך האב נישט געקענט געהעריג. Like, זעסט, ביי א דאלער, איז דא heavy resistance usually. Break down. גייט נאכאמאל קומען checken, דא, the crown. איך האף, ס'וועט נישט זיין brown. Hello. But, שכוח פארן דא זיין, נעכטן. יעדער viewer מאכט א huge difference. A huge, huge difference. יעצט פיל איך ווי מיין מוח זאגט מיר, סתם איך דארף זיין אין any trade. Just גיי אריין אין any trade. זא, מאך עס, טו עס. No, דארף זיך האלטן. We gotta know when to hold them. We gotta know when to fold them. Do not want to jump in. CT, CTV. By the way, איך זע שוין נישט קיין נייעס lately אויף דעם app. וואס איז געשען? פלעגט אמאל קענען זען דא די נייעס. זאגסט מיר, איך האב עס אראפגענומען? I want to see the news. מי זה שלומי פילד? איך וויל זען די נייעס פון CTV. ער גייט מיר אהער און אהין. וואו בי? לאמיר זען דא. Google it. No, I refuse. נישט יעצט אויף די מינוט. Headquarters New York, New York. 2007, א האלבע ביליאן איז 92 million shares. אסאך shares צו trade ן אין די פרוקי. But איך זע נישט קיין נייעס. איך וויל זען די נייעס. וואו זע איך נישט די נייעס? פלעג אמאל זען דא די נייעס. זיך מוזן, זיך מוזן מקשר זיין מיטן company. קוק ווי עס trade ט. Barcodes הייסט דאס, מיין איך. בין נישט זיכער, בין נישט זיכער, but אזוי איז עס. ער נאך האלט עס פאר אראפ. Although, מען דארף ווען קויפן, דא אויף אראפ, ביי די צווייטע candle. But, hindsight is 2020. Hindsight. Wish איך קען זען hindsight פאר דעם, huh? That would be a great superpower. Pa pa ra ra pa pa pi di di pi di pa pa pu du pu pu pu. Oh wow, I'm getting my how you doing handed to me right now. Coffee or tea? איך האב ליב coffee. אויך האב איך זייער ליב lately peppermint tea. איך רוק עס סתם אזוי ארויף דא. This is the actual high. But איך רוק עס ארויף just in case ער וויל זאגן hello צו דארט אויבן. Coffee or tea? איך האב פריער געהאט א coffee. איך try צו reduce ן coffee. ווייל צו סאך coffee איז אויך נישט גוט. מען ווערט jittery מיט coffee. All of a sudden ווערט מען אינגאנצן bamboozled. מיט אזוי ווי וואס גייט פאר? טוט זיך מיט SPI? גארנישט. SPAI זיצט אויפן בארג אראפ און ער ווארט, מען זאל אים עפענען. עפעס א גוטע good live review. נעכטן האסטו mentioned צו גיין צו, וויאזוי הייסט זי? די וויליאמסבורגער tour guy, lady, tour lady. וועץ, נישט וועצבערגער. איך ווייס נישט איר נאמען. גרינפעלד שטייט דא, but זי געהאט אן interview מיט א צווייטן וועגן intimacy. So קען זיין, דאס וועט מען מאכן. נאכדעם וועט מען מאכן א review פון די intimacies ביי די היימישע, as much as איך האב פארשטאנען די as much איך האב פארשטאנען די intro אדער SKK. קוק אן SKK, געגאנגען פון היינט 5 דאלער ארויף צו almost 10 דאלער. געדאפלט. געדאפלט 2013, market cap שטייט נישט. Okay, נישט קיין געהעריגע אינפארמאציע. Okay, לאמיר גראבן, לאמיר גראבן. Oh, דער רעדט פון, וויאזוי הייסט דער שלמה? What's over? The The how you doing is over. The פארקויפן האלב און ארויפרוקן. Let's go. Nice. I secured 128. לאמיר דאס געבן א ריק ארויף. צו 150. Let's go. Okay. דאס איז געווען א גוטן trade. 240, 240 bucks. Hello. 240 bucks איז גוט. Woo! Slow and steady, האבן זיי געזאגט. Slow and steady. יא, anything politics האט באקומען א crazy view. Bro, ס'איז געפארן פונקטליך צו 244. ס'גייט אפילו העכער. איך האב געלאזט געלט אויפן floor. אבער מען גייט נישט ווערן greedy, יא. גייט זיך אנהאלטן. גייט נישט ווערן אינגאנצן like, oh, איך קען מאכן מער. Yes. קודם, ער מאכט עס אויף English, so ס'דא different economies, different views. איך האב שוין געהאט די discussion א פאר מאל מיט חברה. וואס הייסט, א סאך views, ווען איינער רעדט אויף א אידישע channel? You know what I mean? ווייל דו נעמסט יעדער איינער, וואס רעדט אידיש, יעדער איינער. פון דער גאנצע קרקע, פון דער גאנצע ארץ. Right? און נישט דא אזוי פיל views. נישט דא א מיליאן? 800,000? וויפיל מענטשן רעדן אידיש? Not too much. So, ס'האט אן אנדערע מינע economy. און פאר די מענטשן וואס זאגן, פארוואס מאך איך עס נישט אין English? Wow. Wow, 50 cent. א האלבע דאלאר ארויף. Okay, not gonna complain. Not gonna complain. איך האב עס געזען, איך האב עס גענומען. מען ווערט בעסער יעדן טאג. ווייסט, ווען מען לייגט אונטער א ווען מען הייבט אויף א beam אדער עפעס, א heavy זאך, לייגט מען אריין shims. אדער מען וויל עפעס אויפהייבן, just א האר. יעדן טאג גייט אריין א shim. מען האקט אריין א shim. קען נישט עכט זען the difference, but it's huge. So יעדן טאג ווערט מען בעסער און קליגער. מען זעט the move. Like פון דא 650, 50 cent ארויף צו 7. דאס איז וואלט געווען א שיינעם trade. דרייען דעם רעדל. און ער האט אינגאנצן געבראכן. דארף אבער האלטן א אויג אויף אים. ער וועט נאך צוריקקומען איין טאג. He's gonna show us. 215 געבליבן. Hold it. Oh my God. יעצט, יעצט זע איך, וויפיל געלט איך האב געלאזט אויפן טיש. אבער מען גייט זיך נישט רעגן. גייט זיך נישט רעגן. מען גייט עס נעמען slowly but surely. אראפגעברענגט מיין net loss צו 840. Don't worry, זאגט ער. מיין English איז נישט אזוי, I don't know, איך האב נישט קיין, אדער קיין confidence, אדער מיין English איז נישט אזוי גוט, אדער אלע ביידע. איך קען מיך נישט געהעריג express ן sometimes אויף English. און אויך some days בין איך בעסער אין English ווי other days, you know? So, איך האב שוין גע try ט א פאר מאל צו מאכן English videos אויף English, but ס'פילט זייער cringy. ס'פילט אזוי ווי ווען איך הער חסידישע מיידלעך זינגען ניגונים. Cringe! Cringe, baby! You know what I'm saying? I'm like, make it stop, make it stop. ווייל זיי האבן געהאט א קנעכט, און ער געוואלט בלייבן ביי דיר, מען געדארפט בארן די אויער. מען דארף דאס אנצינדן א בית רחל tape. That's it. א גרעסערע בארער. SKK איז ווילד. איז ווילד. אבער ער בויט א בילד. גיי מיך נישט אריינמישן מיט דעם. איך גיי ווייטער גיין. SPI. AI, SPAI try ט ארויפצוגיין. פאם פאראראראם. דאס איז די ווידעא וואס איך וויל review ען. פא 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 רא פי. Alright, קען מען ארויסהערן אביסל א גוט מארגן פון וויאזוי הייסט ער? מענדי טווערסקי! וואס טוט זיך? בום בום. Exactly, מ'גייט זיך נישט לאזן. We'll take it. באראבאפאפאם. ביריביפיפיפיפיפיפיפום. מארגן, מארגן, מארגן. אידן, אידן. אוי. באראבאראבאו. לאמיר זיין צופרידן. א גוט מארגן, מארגן. שטאנען שפעט. א גוט מארגן. מארגן מארגן. בעסער מארגן. מארגן. שעפעלע ברידעלע ס'גייט זיין א גוטן טאג. א גוטע טאג. דער מארגן איז פארגעסן, ס'גייט זיין א גוטע טאג. א גוט מארגן, שעפעלע. אז מען זאגט זיך ס'גייט זיין א גוטע טאג גייט זיין א גוטע טאג. מארגן איז פארגעסן, ס'גייט זיין א גוטע טאג. מארגן מארגן מארגן. אידן אידן. באראבאראבאו. Shower. דער קעמפער. באראבאראבאו. געשמאקער. דיין לאקער. מארגן גייט זיין בעסער. גוט מארגן. ס'גייט זיין א גוטן טאג. ס'איז מארגן איז פארגעסן. ס'גייט זיין א גוטע טאג. By the way, די line אז מארגן עסט עס אויפעסן און דו עסט פארגעסן. איך זאג אייביג אז ווען א ישועה קומט, האסט א problem or whatever, די רגע די ישועה kicks in, איז irrelevant ווי לאנג די problem איז געווען, ווי שטארק ס'איז געווען, וועם ס'האט affected. די רגע די ישועה איז דא, פארגעסט מען די אלע זאכן. האב א friend וואס ווארט, ער וויל, ער זוכט א מיידל, ער וויל חתונה האבן. So, אלע זיינע friends האבן שוין חתונה געהאט, ארום, you know, so זאג איך אים, ס'פילט יעדן טאג ווי hell פאר דיר. זוכסט און דו ווארטסט, but די רגע דו טרעפסט דיינע, איז נישט קיין חילוק וויפיל דו האסט געווארט. It's irrelevant. ס'איז אינדרויסן פון די window. You get what I'm saying? So, פילסט ווי דו קענסט almost נישט אויסהאלטן? האלט אויס. האלט אויס, because די רגע די ישועה קומט, ביסטו צוריק. ס'גייט זיין א גוטן טאג. פאראפאפאפאם. Thank you, אלעס גוט. גוטן טאג. א גוט מארגן. מארגן, מארגן, מארגן. ס'איז גאנץ א גוטע ניגון. Like, ס'גיט דיך the choice צו זיין in charge, I would say. You know? איך זאג, נישט יעדן טאג קען מען choose ן צו זיין happy. Some days the chemicals אין קאפ, you just באקאקט. But, the days ווי דו קענסט אפמאכן צו זיין גוט, choose ט מען אסאך מאל נישט צו זיין גוט, ווייל מען איז צוגעוואוינט, ווייל די לעצטע פאר טעג איז מען שוין געווען באקאקט, איז עס שוין אויף autopilot. But מען קען עס נישט לאזן אזוי, מען דארף עס גלייך אוועקנעמען. די טעג וואס מען קען עס, וואס מען קען יא control ן. איך זע עס ווי די מח איז א, ווי זאגט מען עס? נו? א warehouse, איז דא פיל מיט chemicals, און ווען דו שטייסט אויף קומען די היילות און מען ברענגט די chemicals פאר דיין טאג. אסאך מאל גיסט זיך אויס אביסל מער happiness, אסאך מאל מער אביסל shitty. But האסטו נישט קיין control אויף עס. But די טעג וואס דו האסט יא control, געב א לייג אריין א order פאר happiness, פאר excitement, you know what I mean? א גוטע חודש, א גוטע חודש, א מזל'דיגע חודש, א לעכטיגע חודש, קום זינגען צוזאמען, דאנקען דעם הייליגן באשעפער. אה, ער זאגט דא דודעלע, דאס איז די. הודו להשם כי טוב לעולם כי לעולם חסדו הודו להשם כי טוב דארף watch ן וועגן אריינגיין אין דעם trade ל. מיין מח, איך בין שוין נישט יעצט אריין אין א trade, ווייל מיין מח זאגט מיר just גיי, just גיי, you'll have it, ביסט דאך אזוי גוט. Chillax, hold your horses, let the path go, let it take its courses. אה, ווי איז דאס געפארן? ווייס איך א ניגון מען קען עס אויסהערן? א גוטע ניגון? פון איר, ווי זייט איר? דיקער אויס. אה. אה. ווען דו האלטסט עס נישט אויס. און אטעם ארויס. סאך מאל קומט, סאך מאל קומען ארויס די ניגונים וואס איז just fit אריין איבעראל און מען קען relax ן מיט עס, דאס איז איינע פון די ניגונים. די א shining star, א shooting star, דאס איז די song. אפילו די cover איז הערליך, די ציטערניש, א פאניק, פון אינעווייניג. אלעס גוט, דו האסט אלעס deleted. ס'איז באכעט. צו שנעל. אטעם אריין און גיין איך געל. דא בויט ער א flag. זאל מיר אריינגיין? אראפ פון זינען. באנאנירא פא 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 פי. דערינען. דיינע געדאנקען איז יא לויפט אביסעלע צו שווער. אטעם אריין ווען איך וועל. נעם ארויס. די פראבלעמען זענען אויס. וויפיל גיי איך risk ן אויף דעם? 49. נעם ארויס. אין א ווארעמע הויז. איז פארשטעלט. ווי עפעס מיר פעלט. האב נישט קיין געלט. כאפ איך אן אטעם אין אין די וועלט. בין איך אין די וועלט. אזוי איי איי איי. כאפ איך אן אויף אטעם ווי אויף ניי. פאם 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 פאם. און אטעם ארויס. איז גרויס. און אטעם ארויס. That's it, just אטעם אריין און אטעם ארויס, and the rest will be 50% פון די issues גייט אוועק ווען מען געט א אטעם אריין און א אטעם ארויס. נאר די אייגענע פיס. ווען איך ווער דערטראנקען, איך ווייס נישט וויאזוי צו שווימען. Pa-ra-ra-ra, pa, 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 pa. Colorful shorts. Hello and welcome. אטעם אריין ווען איך אטעם ארויס. מיינע פראבלעמען זענען אויס. Okay, ער גייט ברעכן דעם פלעגל. אין א ווארעמע הויז. פא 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 ווי עפעס מיר פעלט. Come on. האב נישט קיין געלט. אין דער וועלט. אין דער וועלט, אין וועלט. Hey, boss. Boss Nation, hello. וואס טוט זיך אין Area 51? האסט שוין גערעדט צו די aliens היינט אינדערפרי? Wait, hold on. Do the aliens drink coffee or tea? זיי האבן זייער coffee mojo אינדערפרי? Nice and sunny, huh? You guys control the weather. יעדן טאג מאכן ענק זיך שיין דארטן. די מעלה פון control weathers, huh? Boss Nation. The advantages וואס מען האט. Oh. Ba. Ba-da-da-da-da. השם יתברך. Ai, ai, ai. דער אייבערשטער איז גוט און ער באגלייט אויף יעדן טריט און אלעס אויף דער וועלט ער הערט און ער זעט. דער Levi Falkovich, ווען ער זינגט, האט ער אזא smoothness. Smoothness. Like it's crazy. הער עס איבער. קומט אריין אזא, איך ווייס נישט, jazz singer אדער אזא, איך האב נישט די ריכטיגע ווארט, וועלכע מין singer ער איז, but ער איז זייער גוט. הער ווי ער קומט אריין. Don Julio, 1942. Nice. הער, הער Levi. דער איז גוט און ער באגלייט אויף יעדן טריט און אלעס אויף דער וועלט ער הערט און ער זעט. אזוי smooth. ער זעט איך וויל זיין גוט אפילו אין א שוואכע מינוט, ער זעט מיין הארץ וואס שרייט צום טאטן און בעט. ניין, לאמיך אוועקגיין פון דעם. האט מיר אייביג ליב. La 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 ba ba da ba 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 da ba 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 da ba da ba ba. נאך און נאך גוט. נאך און נאך גוט, נאך און נאך גוט. שוין אינדערפרי? Don Julio אינדערפרי? What are you doing? אה, דאס דאך ready מאכן צו drive ן. מאן. Yeah. How about the happy for all hours every day? Hey, listen. א קליינע sip פון דעם זיפל. Woo! Don Julio האט איך נעמען פלעצער. Pam, pam. Pa, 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 pa. די מין part פלעגט זיך די keyboard שאקלען ביי חתונות. דאס מיינט לעבעדיג. די keyboard פלעגט. Oh, I'm sorry. נאך און נאך גוט. Pam, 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 pam. Pa, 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 pa. השם יתברך, מיר אייביג ליב. דינגע דינגע דא, pa pa da pa pa pa, pa pa da da pa pa pa. נאך און נאך גוט, נאך און נאך גוט. נאך און נאך גוט, נאך און נאך גוט. פאם פאם פאם. נאך און נאך גוט. דער קומען טעסטן צווייטע מאל דא. פאם פאם פאם. Oh. ס'פארט אויף א roll, the music, by itself. So מ'גייט אויסהערן אתה זוכה. איך האב שוין געמאכט א review אויף אתה זוכה. אז איר ווילט עס גיין אויסטשעקן, check עס אויס אין די playlist. Hello. אתה זוכר מעשה עולם ופוקד כל יצורי קדם לפניך נגלו כל תעלומות והמון One of the nicest songs out there, I gotta say. אתה זוכר מעשה עולם ופוקד כל יצורי קדם לפניך נגלו כל ת... No, no, no. והמון נסתרות נסתרות ווייל ער דא געבראכן. דער און דער. כי אין, כי אין, כי אין שכחה לפני כיסא כבודך. ואין ואין אויך the music is like ליידיג. נישט אנגעפילט מיט אלע מיני א וואסער. ס' float. עיניך. By the way, אלעס גוט. The super chats ארבעטן. פארגעסן צו קוקן. האב מיך יעצט דערמאנט. דכו. ואין ואין נסתר מנגד עיניך. The MACD האט זיך דא א ביסל אראפגעלייגט. So מען דארף זיין careful. Di da da la da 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 dam. Di da dam pam pa da dam pam pam. ס'ארבעט פיין. Good. Thank you, thank you. ופוקד כל יצורי קדם. Finally, the Biggie. Yeah. כל תעלומות. מ'קען פועל'ן ישועות און רפואות. You just gotta believe. You believe, and I retrieve. Yay, דאס איז שטיקל איז the part פון די song. כיסא כבודך. לאמיר דאס איבערהערן, די שטיקל. די שטיקל דארף מען איבערהערן. און imagine מרדכי שפילן, דעם, like, picture דיך מרדכי זינגען. נעמט איבער די mic. כי אין, כי אין שכחה לפני כיסא כבודך ואין ואין נסתר מנגד עיניך ואין ואין נסתר מנגד עיניך כי אין, כי אין, כי אין שכחה לפני כיסא, כיסא כבודך יא. גערעדט צו Chase, care גענומען פון אלעמען. ואין ואין נסתר מנגד עיניך. די da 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 da. So דא try ט ער נאכאמאל צו ברעכן. ווען איך האב געקויפט, אבער אריינגעלייגט ביי 926, ביי 226 א order. מיין stop איז ביי 220. ווייל אויב ער ברעכט צוריק ארויף, מסתם וויל ער גיין. איך נעם א 33 dollar risk צו דעם. מיר דארפן קויפן א ביסל נידריגער און האבן די risk ביי, ווי הייסט עס? ביי VWAP. But יעצט געמאכט די connection. ישי boy. פאנגט אן מיט די גיטארע אזוי. ער זינגט מיט איין tone העכער ווי אונטער די נאז. Like, just איבער די נאז. א ברכה צו זיין self-employed. Yes, yes, yes. Say that again. איך בין אויך פון די, אויב דו רעדסט פון מיר. איך בין פון די מענטשן, וואס געבן 110%, ווי ס'כאילו מיין company. But ס'איז נישט reciprocal usually. ס'קומט נישט צוריק אזוי אויפן טשעקל. Oh man. האט דו taking me out? Ah? Yes, אם ירצה השם. די super chats זאלן אנקומען אריינקומען, sponsorship וועט אריינקומען, ס'וועט זיך אפ, אפטון. By the way, איך גיי release ן, איך האב געמאכט, איך האב געווארט צו האבן צוויי, דריי videos פון car reviews. So you guys hear it here live. גייט מאכן car reviews. איך מאך שוין געמאכט a few. און מען גייט עס release ן the next few days. קודם האט מען עס געגעבן פאר די memberships. פאר די מענטשן וואס זענען members, האבן געקענט שוין זען. אשר בם. $35. פיינע campaigner. It's all depending on the bank account. לאמיר זען. וואס הייסט a member follows me every day? דאס ער try דא צו ברעכן, די resistance דא. So, האב איך געלייגט א order פאר $53. איינער נאך איין chance. זען, צי מען קען געבן א שפיל דעם game. כל אשר בא תירא פה. הקשת את ליבך באמת ובאמונה. A member איז פונקט אזוי ווי א channel subscriber, just באקומט א ביסל videos פאר דעם, special lives, און videos פאר דעם, און eventually ווען מיר האבן גענוג members, וועט מען קענען מאכן ספעציעלע videos פאר זיי, like lives, get-togethers and whatever, you know. Hopefully מיר מאכן merch, eventually. יובל דיין דאס. בום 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 בום. איך ליב די bass guitar אויף די song. פאם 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 פאם. די זאך איז, ווילאנג איך קען מיך נישט פארלאזן אויף דעם, דארף איך זיין open צו אנדערע JOBs, gigs and stuff. So, once דאס וועט זיך קענען self-employen, וועט מען קענען צושטעלן מער זאכן, ווייל מען נישט קענען זאגן ניין, מען קענען schedule ן זאכן. So. Ba-da-ba-ba-ba, אני עומד, אני עומד. נעם נאך דא איין chance. צי ס'וויל גיין מיין וועג. פאראפאפאפא. ביריביפים אני עומד. דעם מאל גייט מען עס לאזן ריידן. All the way. As in, I'm not gonna interfere. Although, איך דארף האבן א פרייז ארויסצוגיין. So, the פרייז would be around 260. ביי 260 וועט מען פארקויפן 250. שבתוך הסתרה. איך האב נישט ליב די flag וואס ער בויט דא. A business in South Africa, huh? Let's hear the number. Let's go. וועלכע numbers do you want to hear? I don't do it for the money, האט ער געזאגט. ער טוט עס סתם צו קענען בויען. האב נישט ליב די double tap. No, no. We're not gonna mix in. We're not gonna mix in. We're gonna let this go. העומדים אליך. אני עומד, אני עומד, אני עומד. Bara, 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 bara. He does it for חסד, of course, of course. It's all about the חסד. It's all about because he cares. ווען איך הער א מענטש care ט, און ער טוט די זאכן ווייל ער care ט, it's the joke of the month. לאך איך פאר חדשים, bro. איך קען א פאר פון די מענטשן. חסד. חסד ווי א לאך אין קאפ. But it's okay. It's okay. איך פארשטיי. מען זוכט פלעצער צו care ן. Exactly. די זעלבע ווי די חברה. Saving the environment. די הערסט? זיי זענען אויף זייער iPhones, טרינקען Starbucks, גייען מיט Nike שיך און שרייען אז זיי האבן פיינט capitalism. You get what I'm saying? אדער זיי האבן נישט ליב אמעריקע anymore. While זיי קענען עס זאגן אין אמעריקע. אין אנדערע countries קענסטו, אין אסאך countries קענסטו נישט זאגן דו האסט נישט ליב די country. ס'איז נישט דא קיין freedom of speech. Although we're not perfect, but אונז וואקס מיר. אונז ווער מיר בעסער. וואלט נישט געוואלט וואוינען anywhere else. פא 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 פא. נאכאמאל אראפגעקומען check ן, boom, אינדרויסן. Okay, מ'איז done פאר היינט. We are done. הנה אלוקים. אנשי אמת, זרע קודש בהשם דבקים. יא. וזכני לגדל. אזוי ווי מען וויל נישט nuclear. פארוואס וויל מען נישט nuclear? ווייל זיי פארשטייען נישט וואס nuclear איז. זיי מיינען עס איז אזוי ווי Chernobyl. ווייסט וואס איך מיין? קוק אן וואס עס ער טשעפעט דא. נא, מען גייט דא קויפן א sell. ער וויל ער וויל definitely ארויפפארן. Come on! What are you doing to me? גיי check VWAP נאכאמאל, yes. בלייב אונטער VWAP. קום מיר נישט ארויף, זיי מיר נישט cute. ני, ווי גייט עפעס א תוספות? איך האב געמיינט איך זאג א גאנצע צייט א תוספות. What's happening? זי וויל צוריקגעבן דעם גאנצן move פון די היינטיגן טעגל? קען נישט complain ען, but. יראי אלוקים. Pa-da. Ti-da-da, ti-da-da, la-da-da, la-da. Ti-da-da-di-dam, ti-da-da-di-da-dum, ba-da-da-di-dum, bom. Come on. גיי שוין. גיי אוועק. גיי אראפ. וואס בעט איך דאך פון דיר? א ביסל א דראפל. נישט קיין פאפל. האסט דאך נישט געוואלט געבן א פאפ פריער. כ' risk 17 דאלער. Boom. Son of a glitch. 5 דאלער. דאס געשעט, ווען מען שפילט זיך ארום. דאס איז א lower low. Di-da-da-da-dam. טובים מכל מלאכת עבודת הבורא. Okay, אלעס איז געגאנגען, אלעס איז געגאנגען awry, דא. Okay, גענוג מיט Yovel Dahan. גענוג. גענוג שוין צרות געליטן. Okay, ביסל מער. Music וואס מען קען relate ן. ס'לעבעדיג אין דער פרי. צום ארויסגייט א ביסל הארציג. קוק וואס ער ער האט גע change ט א momentum פון גיין ארויף צו ער פאנגט אן אראפצוגיין. ער פאנגט אן אראפצוגיין. זיין הערליכן שיין. בירי בירי בי בים בים בי בים בי בים בים. זעסט, ער איז דא אין א canal. ער איז דא אין א canal. אוי וויי, זעמיר דא. בזיע שעה. Day work. 9:42. 9:42 איז געווען the move. SPI איז גאנץ work איז 119. לאמיר זען. Dinga dinga dum ba bam ba bam bam. Ah, the Pro Speed. Hello and hello and welcome. If I have to guess, hold on. Bitcoin האט א 102, ס'איז נישט קיין financial advice, but ס'איז א 102 high, מיין איך. He's getting in some volume over here. לאמיך דא אריינלייגן א רגע אן order. אויב ער ברעכט יא, אריבער VWAP. און איך risk 30 דאלער. כ'ריסק בערך 20 דאלער אויף דעם trade. So, 15 דאלער אויף די trade. 96. Oh, wow, קוק אן. קוק אן דעם דראפל. קוק אן דעם דראפל. Again, דאס איז נישט קיין financial advice, but דאס איז 98,000. איז געווען היינט די high. לאמיר זען, צי מאכן דא די זאך. So, דא איז א Fibonacci דא. און the next target price is about, נישט קיין financial advice, so please be very careful. וואס איך זאג מוז נישט זיין אמת. The target price is 102. צו אריינצולייגן א sell ביי 102, וואלט געווען א גאנץ גוטע. און די, אויב ס'ברעכט 102, is the next 160, 155. 155. אויב ס'ברעכט 102. Well, אז דו קוקסט אויף די dips, פון די history דערפון, איז עס געגאנגען פון 19. ניין, hold on. ס'איז געגאנגען דא פון 20, אראפ צו 3, right? ס'האט געstruggled. ס'איז ארויף צוריק צו 40, ס'איז אראפגעקומען צוריק צו 28, 25. ס'איז נאכדעם ארויף צו 64 און אראפגעקומען צו 28, so double. ס'האט זיך א גאנצע צייט sort of from 67 אראפגעקומען צו 33. So ס'האט געהאלבעט א גאנצע צייט. So אז ס'קומט צו 102, וואס איז האלב פון 102? איז צוריק צו 50. 50, 60. יענע neighborhood. But אויב ס'ברעכט, פארט ער נישט אז ער פארט straight, ווייל איך ווייס, וואס איך רעד. Like, ווייל איך זאג, ניין. וויאזוי ס'קוקט אויס, אויב ער ברעכט 102, וועט ער אנקומען צו 155, is the target. Again, נישט קיין financial advice, איך האב גארנישט געזאגט, please be very careful, thank you. ווייל ס'מוז נישט זיין, ס'קען זיין, ס'וועט געבן א פאר אראפ צו zero, און ס'קען זיין, ס'וועט געבן א פאר אראפ צו a million. וויל נישט, וויאזוי הייסט עס דען? But the reverse Fibonacci איז אנגעקומען צו 244,000. וואס נאך א סאך ציילע, א סאך וויילע. Because this is א פאר יאר. ניין, נישט א פאר יאר. ס'איז געגאנגען פון, yeah, I would say א יאר. So פון 100, it might go back down to 50. צוריק דא, the golden zone. בערך 50,000. און די עולם וועט שרייען, ס'איז א bubble, ס'איז א bubble. און ביי 50 לוינט זיך צו קויפן. בין איך געווארן אריינגעטשעקט, מיט ארויסגעטשעקט at the same time, דא? Hold on. Ja. Okay. Donsky traden פארהאנט. What I'm working at, די לעצטע פאר טעג, as in די לעצטע, נישט פאר טעג, צו ווערן בעסער, איז צו identify pictures, like צו זען, וואס געשעט, קענען identify פאר די moves, און אויכעט נישט ווערן tilt, נישט ווערן, אריינגעווארפן אין די mixture. And by the way, the NQ, the futures, פלעגט האבן the high ביי 20,000. The high is by 21,000. Gee. What's a struggle? לאמיר דאס געבן א check אויס. לאמיר זען, וואו דו רעדסט פון. לאמיר זען, וואו דו רעדסט פון. 22 hours ago, וועלכע... Hold on. וועלכע video? די ערשטע video, דער? ניין. אלעס גוטס, וועלכע video? דער? די ערשטע? A 1 minute. Hold on. לאמיר זען, לאמיר זען פון וואו דו רעדסט פון. כ'וויל נאר געבן דא א טשעקל אריין דא, א מינוטל. זעסט משל ער שפילט זיך סתם אזוי ארום, נעמט אוועק געלט פון מענטשן. הונדערטערס, צוואנציגערס, דרייסיגערס, טויזענטערס, הונדערט טויזענטערס, בום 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 בום. Okay. לאמיר זען וואו די music איז. שלמה פעלד? Music video. וויאזוי הייסט די ווידעא? וויאזוי הייסט די ניגון? אלוקי? אויב איך זאג עס גוט. Updated, posted 22 שעה צוריק, 270 views. Produced by N. Winter, composed by N. Winter, און video by Malkis Media. Malkiels. ווייס נישט. ווייס נישט, אסאך קען איך נישט ליינען געהעריג. So, מיין ענגליש, you know, thanks for the education, חברה. Hello. Okay. יעצט גיימיר אנהייבן די ווידעא. A 1 minute and 17 second video. He started vlogging. Okay, לאמיר זען. Okay. Uh, uh, uh. Oh, איז ער נישט די, איך האב געזען, איז ער נישט אזא fake חסיד? ער איז א צוגעקומענער? מען הערט עס שוין אויף זיין accent. מיט שכינה איי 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 איי. אה, ברא. באבער מיר מרא. ער נישט קיין חסיד. אה, קען. ברידערס. איז דאס א Jaguar Waymo advertisement? No idea. No idea what I'm watching, חברה. Okay, the editor איז געגאנגען above and beyond, I'm not gonna say. You know, פאנג א נייע project. Powered by Waymo? What? Waymo געווען א part פון דעם? What am I missing? What am I missing? לאמיר זען זיין videos. איך האב געהערט איינע פון זיינע videos, איך האב עס באקומען, I guess, אויף WhatsApp. איך האב געזען, זיין ענגליש איז נישט די חסידישע style. You know, I have a good friend. I like to call him Bob. Okay. Bob was a very successful guy. Obviously. It's a Bob. Bob was a very happy person. Again, Bob successful. was 100% himself, no matter what other people thought about him. Bob didn't care what others thought about him. So Bob made a lot of enemies. Be like Bob? Be like Bob, make enemies. You know, I have a good This friend. I like to call him Bob. The problem מיט דעם איז, אז ער infiltrate. ער איז נישט, אויב דער ענגליש איז צו גוט, קענסט די מענטשן, וואו זיי קומען אריין אין שול, זיי קוקן אויס ווי א חסיד, but זיי, something is off, און דו קוקסט אויף זיי, זיי גייען מיט וואלענע טלית קטן, מיט א וועסטל, און דו קוקסט אראפ הינטן און זעסט, ער גייט מיט sneakers, און דו ביסט אזוי ווי, ברא, it's over, ביסט נישט קיין חסיד, דאס איז דער vibe, וואס איך באקום. Although, ער קען טון, וואס ער וויל. It's his life. שמע בני. צוויי ליטווישע. ליטווישע. 1800 views, 10 שעה צוריק. לאמיר זען, ווי הארציג. אה, רגע. ביי שטעטל Farm האט ער ארויפגעלייגט א ווידעא. און ביי שטעטל Farm קומט אסאך מאל ארויף אויף מיין live. ער check ט אריין. So, זיי גייען מיר עס אויסהערן. Hey, chickens! זיי גייען מיר like ן די ווידעא. רעדנדיג פון like ן, please consider liking מיין ווידעא. ס'העלפט מיך אין די channel ארויס tremendously. גיב מיר דא פאר אהין צו די button. גיב עס א דריק א like. I'm just saying. איך ווייס, אז ס'איז שווער, but קען, ארויפגעלייגט chickens. And by the way, דאס זענען זיינע chickens. Like, ער האט זיי געהאדעוועט. פון איי צו incubators and all that. Just saying. Oh, דער עולם שרייט. Animals and pets are sometimes cute, sometimes are annoying. Today's video features some of the funniest moments of animals. Get. Okay, just that chicken. שיין געווען צו זען. לאמיר צוריקגיין. א shout out פאר די ביי Shtetl Farm. גיי check עס אויס. לאמיר הערן שמע בני. איך געדענק years ago, פאר איך פאנג אן די video, האב איך געוואלט, איך האב אזא, היינט איז שוין נישט עכט אזוי, וויאזוי הייסט עס, but back in the day, ווען איך בין געווען יונגער, האב איך געהאט א זאך, אז יעדער, אן opinion, נישט אז מען מוז. יעדער איינער זאל at least גיין צו א studio, record ן א אלטע ניגון אדער קויפן א ניגון, אפילו עס איז נישט שיין, just צו איבערלאזן א recording. און איך בין געגאנגען צו די studio, איך האב געקויפט א ניגון, ס'האט געהייסן שמע בני. ס'איז קיינמאל נישט ארויסגעקומען, ווייל איך האב עס נישט געענדיגט, און יענער האט פארלוירן די, ס'האט גע crash ט זיין system. That's what he said. So, כן. My road trip with Tesla? ווער איז עס? שיק אריין א link אדער עפעס. לאמיר הערן דעם intro. שמע בני, שמע בני. מוסר אביך ואל תיטוש, ואל תיטוש, תורת אמך. שמע בני, שמע בני. מוסר אביך. ואל תיטוש, תורת תיטוש. Oh, hold on. שמע, שמע בני, מוסר אביך. אוי, אוי, אוי. ואל תיטוש, די ליטווישע vibes. תורת אמך. און by the way, זיי האבן געדארפט מאכן, אז ווער ס'זינגט, זיין, I guess, picture shines out. ווייל איך ווייס נישט, ווער ס'זינגט וואס. שמע, שמע בני, מוסר אביך. ואל ואל תיטוש. תורת אמך. Da di da da dam. שמע בני, שמע בני. מוסר אביך. ואל תיטוש, ואל תיטוש, תורת אמך. שמע, שמע בני. קען זען, א גאנצע group פון ליטווישע בחורים זיך אנכאפן און מיטשאקלען. ווארעמקייט א ביסל, וואס ס'פעלט פון זיי. מוסר אביך. ואל ואל תיטוש. מ'דארף פון יולי, יולי קליין. תורת ווען דער Israeli יולי קליין זינגט דאס, ווען? צוזאמען מיט זיי? אוי, אוי, אוי. מוסר אביך. ואל לה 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 הו. תורה שמחו. זייער ליטוויש, זייער ליטוויש. איך בין אזוי ווי האלבוועגס ווארעם. You know what I'm saying? דארף זיין אביסל מער, מער חסידיש. That's what the Hasidim have. ווארעמקייט. צוזאמען. די ליטווישע זענען מער לערנען. You know what I mean? די יענע style. איך האב אויסגעטשעקט יענעם, ווען דו זאגסט מיין road trip מיט די טלית אין אידיש. איך וויל נישט זיין negative, no? איך וויל נישט זיין negative. איך האב עס געזען א פאר מאל, עס איז מיר שווער דורכצו watch ן, אפילו by myself. עס איז קיין negative קעגן אים. Surprising Orthodox Jews by speaking Yiddish. לאמיר הערן דאס. No English, Spanish. Let's go. א ביסל אידיש, אוי. פון True, ניין, ווי הייסט ער? ער It might surprise you to learn that in 21st century New York City, there are neighborhoods where literally hundreds of thousands of Orthodox Jews live in strict adherence to the ancient codes of the Bible and the Talmud. And many of them, though they grew up in America, were raised speaking Yiddish, a language related to German, as their first language rather than English. So you ער ווייזט א ביסל Israeli footage, in the American footage. Talking to a born and bred New Yorker who speaks English with a European accent. As a Jew myself, I was curious about what life was like in these communities that are largely separated from the secular world. I also wondered how the efforts of someone like me learning their language would be received. Fortunately, my brother Nate actually lives in the community, so he's going to show me around as everyone prepares for the biblical festival of Sukkot. It's traditional in this holiday to give tzedakah or charity, so I'll be donating 100% of the proceeds of this video's Raycon sponsorship to local Jewish charities. Raycons are my everyday earbuds that I actually Hello. Right. What's your name? You're Ari. Ari. Yeah. Ari Lemoshe. You Russian? Russian? Yeah, where? From where you come? No, American. Yeah. You born here? איך וואוין אויף New York. Yeah. ער וואוינט אויף New York. נישט אין New York, אויף New York. Like ווען איך קוק ארויף, זע איך אים. ס'איז א joke. New York. יא, וואו ביסטו New געבוירן? York. New York. New York. Yeah. Your parents? New York. Yeah, it's from New York also. Also? Yeah. How you learn Yeah. Yiddish? איך לערן א ביסל אידיש מיט מיין מיט מיין פריינד. מיט דיין Yeah, פריינד. מיט מיין פריינד, yeah. מיט זיין פריינד. איך בין א איד אויך, אבער נישט נישט אזוי פרום. But, yeah. ווער ווער האלט דיך צוריק? Maybe more of a one step, one ווער האלט אים צוריק? גוט, גוט. one step. Yeah. You start keeping Shabbos. Yeah. Then you're gonna put on tefillin. Right. It's a slippery slope. Ari, Ari, give my hand. Can't make a ברכה. Oh, You can't make a ברכה. Wait. ברוך אתה השם. No ברכה? Okay. א ברוך אתה ברוך אתה אדוני. Wow. געשמאק. ער נוצט די, די שארפע ווערטער. Like, איך ווייס, ער קען אידיש, but... By the way, ער קען א סאך אנדערע languages as well. ער האט זייער ליב languages. Yeah. דער פלייש איז געשמאק. פלייש איז געשמאק. Show them the bag, the logo. Yeah. Weber's real kosher meat. Yeah, Ari, Hashem loves you, what should I tell you? Da. Hashem loves you so much. Thank you. It doesn't mean nothing, the pay is the bill is nothing. Why do I feel the love? ער זאגט, this is nothing. But אז זי נעמט אראפ די פאות מיט די בארד, מיט די nothing, איז ער אויס מענטש. Because he gives me life every day. As much sin I did in my life, it would have killed me long time. ברוך השם, I have four healthy children. ברוך השם. פרנסה, money, I don't have so much money. I can use more money, but... ווער קען נישט? יעדער קען נוצן מער געלט. דאנק, דאנק, דאנק. זיי געזונט, זיי געזונט. And then right here, my friend is That was really good. Huh? What do you say to Nasano? What, The what, greatest guy in what do I say to him? You like him? He's the best. He's a good guy, right? Yeah. Check out my stuff. Okay, all right. Skip this video, פארוואס? What do you like to drink? Me? Yeah. I like kosher wine. Yeah, ליגנער. Yeah. Special kosher wine? It's only kosher wine. Yeah. Look what he brought today. He brought his brother. Yeah. My ברודער. מיין ברודער. Yeah, right here. ער געברענגט זיין ברודער. You know me? Yeah. Yeah. No English, Spanish. Let's go. אַ ביסל ייִדיש, אוי. Mike, can you be in the video? Yeah, what's up, man? Good, how are you doing? Chinese, let's go. Huh? Chinese? 你会说中文吗？ What do you like to drink? Bartnura? Bartnura? Yeah, shot my life. Yeah. Come on, get a better palate. אין די, וועלכע, וועלכע איז געשמאַק? What? וועלכן איז געשמאַק? זעסט די מינע ווערטער? וועלכן קיין געשמאַק? ווייסט, איך האב אזא שטיקל hate אויף אים. דארף, דארף מיך re-evaluaten. וועלכן ווײַן איז געשמאַק? וועלכן? Maybe Oh. there's a rich. וועלכע, וועלכע ווײַן איז געשמאַק? Oh, וועלכע ווײַן? וועל איך דארף אים נעמען, און מען דארף זיך אראפזעצן, און דאן דארף מען לערנען יידיש מיט אים צוזאמען. אויסלערנען די חסידישע יידיש. וועלכע ווײַן איז געשמאַק? Yeah. געשמאַק? You only learned for Yeah. 2 hours on the train over here. That's how much. וועלכע link? Well, but did you... דו קיין link, so זיי נישט קיין you link, grew up ברודער. speaking Yiddish. Yeah. You don't even look like yourself. וואס No, איז דאס, not English. וואס איז דאס אויף יידיש? איך בין אה, עלטערער? עלטערער ווי, ווי ער? עלט, עלטער. You איך didn't בין עלטער. practice just on the איך בין train. עלטער. You practiced איך בין more עלטער. than that. אה, צוויי, צוויי וואכן. Famous on YouTube. 2 weeks. צוויי וואכן, yeah. Yeah, 2 weeks. Yeah. Or maybe דריי, דריי וואכן? וואס הייסט, ער איז 2 וואכן עלטער ווי זיין ברודער? וואכן, 3 וואכן. Yeah, 3 וואכן. Yeah, 3 וואכן. Yeah? דער 360, וואס ער נוצט, מאכט יעדעם אויסקוקן, אזוי. זיכער מעגליך מורי, ווייסט איך מיין? Yeah. So, אלע ווײַן זענען כשר. Yeah. That's right. דאס איז כשר? דארף איך זאגן kosher. דאס איז דער חסידישע יידיש. Kosher קענסטו גיין צו די Five Towns. Kosher means the rabbi has, Has to bless it, right. And the rabbi does not have to bless it, you punk. Okay? טש. דער רבי מאכט א ברכה דערויף? Not like Sure. that. They just have to make sure, and the other industries That's it. have to make sure no non-kosher. Right. They don't put any like Oh, ער איז געווען א האר אוועק פון זאגן the goy. Shut it down, the goy knows. Pork flavoring or anything. Maybe by you. You like sippies? It shouldn't Yeah. be מבושל. Right. The one ages now. Right. And the מבושל ones are ready to drink. Just people have to be careful when they buy clothing. Fatness, eating, whatever they do, they gotta be Pretty much really, everything. really careful. Ja, Right. ja. There's a lot of rules. Right. גענוג strict. But do you feel like אין דעם זאג איך, ס'איז שוין דא גענוג. מען דארף נישט באלד אויסהעלפן. מען דארף נישט צולייגן זאכן. מען דארף זאגן פאר אלע מוסדות מיט אלע זאכן. לייג נישט צו זאכן. שוין גענוג. שוין גענוג, וואס מען האט. feel like the rules like enhance your life? Like זיכער גייט עס זאגן, יא. Or do you feel like it's restrictive? If it, of course it enhances you. Of course. דאס וואס, וועלכער מענטש גייט זאגן אויף camera, oh, נא, די אלע זאכן איז just a major restriction. Enhances you, you It feel enhances, closer to yeah. him, you get closer. When you do his rules, you're doing it for him. Right. So automatically, whatever it is, you know why you're doing it. So it Yeah. enhances you. How many Yeah. languages do you know? It's all of them. All of them. English, Spanish, כינעזיש. He's saying 26 12. 6 and 20. Okay. Basically. All right. Good. אַ דאַנק. גוט יום־טובֿ. גוט יום־טובֿ. This is my ברודער. Yeah. אה, ברודער, וואס מאכסטו? איך בין, אה, יא, איך בין זייער גוט. איך בין זייער גוט. What do you got there? Me, no, this is a camera. He makes YouTube איך בין videos. a YouTuber. You're a YouTuber? Yeah. I learned like a lot of languages. אַ ביסל, אַ ביסל יידיש, yeah. אַ ביסל כינעזיש. Chinese. You רעדט Chinese. יידיש? רעדט נישט יידיש. און דו רעדסט יא יידיש. איך רעד אַ ביסל. אַ ביסל, אַ ביסל. איך רעד אַ ביסל. לערן יעצט. Well, ווײַל יעצט איך בין, איך האב געלערנט נאר 3 וואכן, 3 וואכן. 3 hours. He said he learned for 3 What, hours. ער מיט, דאס איז אן vehicle? אויב דאס איז אן vehicle, matcht ער זייער שיין זיין vehicle. אזוי ווי איך זאג, מענטשן matchen, ווען דו גייסט צו airport, די מענטשן matchen זייער suitcases. זיי זעען איינעם מיט א certain suitcase, די וויסן, oh, wow, ער matcht. איינער מיט א suit, גייט מיט א שיינע, הארטע suitcase. איינער צעפלאטשעט, גייט מיט א duffel bag. אויב איינער איז like 50% צעשלאכעט, plus 50% שיין, זיין suitcase האט א הארטע cover, plus עס עפנט די zipper, so ס'דא די פלאץ. Suitcases איז אזוי ווי dogs. ס'גייט ווי the owner. So די car דא איז גאנץ, אויב ס'איז זיינס. יא! זעסט, ער match ט אריין אין די car. גוטע call. I have everything. I have everything, yeah. We're going esrog shopping now. Buy yourself a yarmulke and walk around and speak Yiddish and you're one of ours. What's the name of the thing? It's Xiaoma. If you search for like white guy speaks Chinese on YouTube. Who? Fine. White guy speaks Chinese. White guy speak, you speak Speaks Chinese. Wow, there's a lot of Jews here. Oh my God. Yeah, it's a lot of Jews. Wow, I don't think I've. ער גייט אריין אין די מיטן פון Borough Park און ער פרעגט זיך, האט ער יידיש? וואס זאג I'm Jewish. I don't even think I've ever seen so many Jews in my life. די ליגן One place like this. די ליגן What do we have here? I'm not buying it. Shopping for lemons. Lemons. These ones are from yeah, look, Morocco. it's a lot of lemons. Esrogs. Do you? But you already have one though, right? Yeah. Very special fruits. Yeah. It's not a fruit. That we shake. Yeah, it is a We fruit have, technically. We look for the best ones with no imperfections. It's similar to a lemon. You can actually eat them, but they need to be boiled. You can make איך ווייס, איך בין נאך קיינמאל נישט געווען אין Brooklyn. איך בין נאך קיינמאל נישט געווען אין Brooklyn ערב סוכות, like פאר סוכות, זיי זעען די אלע זאכן. דארף איין יאר גיין. Inspect ן, זען וואו טוט זיך, מאכן א vlog דארט. 60s, 60, 30s. Do you have any more expensive, like 100, 200, 300? Oh. Hi, עליכם שלום. My brother. Nice, nice. Yeah. I actually do want to get an etrog as well. So get it. Let's go. I'll show Yeah. you. Want a nice one? Okay. Most of them came from Morocco. Morocco. Moroccans are The VIP in the So room. they planted Right. a lot of esrog in Morocco. So that's Okay. why everything, almost everything is from Morocco. All right. Almost. These are from Italy. Italy. וויפיל איז אן אתרוג? Yeah, this is very good. Oh. Very א דאנק, א דאנק, impressive. א דאנק. א ביסל, א ביסל. וועלכע שמעקט דער בעסטע? וועלכע שמעקט גוט? שמעקט גוט. וועלכע שמעקט גוט? וועלכע שמעקט גוט? שמעקט עס, האסט א nose. Scratch it a little bit if Scratch you want it to a little. sniff. Yeah, don't, Yeah. don't scratch too Oh, look, somebody's inspecting with the. Look at this, look at this. Yeah, they have a whole. Wow. I have cheap ones outside. You want to pay $100 for an esrog? You want to go $100. cheaper? What's like the These are what's like nice the ones. difference? Why are they nicer? They're, 100, 100. The reason why they're the reason why Yeah. is because they're clean. They have less stuff on it. Yeah. Less leaf marks. Want a real nice esrog. Yeah. ער ברענגט, That ער, one? ער, ער walk ט, oh, ער מיינט, ער walk ט ארויס מיט דעם דרויסן. And how much is this one? 100. 100. ער האט קיין אהנונג, וואס טוט אין דערמיט. Let's do it. What's That, 100? you, you're gonna be a you, וואס איז 100? 100. But you're gonna be a changed person afterwards because this Changed esrog is person. this esrog was put aside. Gorgeous. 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 I need a magnifying glass to really, really check. I gotta be There's a sure. problem or no? No, the brown. Oh, Okay. Now who do I pay? What? How do you do it? יא, האט קיין אהנונג, וואס טוט. This way? No. Wait, this way. Oh wow, you can really get up close here. It's like when they looked at your head in the last video. Yeah. Oh wow, yeah. I don't know. It looks good to me. Cool connection. Cool connection. Deep yeah. connection. Deep connection. Yeah. Yeah, I agree. Enjoy it. Use I think it this well. is the most I've ever paid for a single fruit in my This life. esrog at peak was going for over $300. So I'm happy to get a good price. Oh my god. Yeah. All right. א דאנק, thank you. ער האט אים judified. חג שמח. Good יום טוב, good יום טוב. וואס מאכסטו? זעט מיך, איך וואלט מיך אראפגעזעצט, איך וואלט מיך אראפגעזעצט מיט אים און ארויסבאקומען די accent. Like, די זאכן, וואס ער גייט איבערניצן א סאך, וואלט ער געמאכט זיכער, ער זאגט דאס ווי א חסיד. נאמען, Arle Moshe. Arle Moshe. איך בין Arle Moshe. Got a nice esrog? We just got a very nice one. Very nice one. Very nice one. זייער שיין, זייער שיין. וואס עס טוט זייער, דארף מען זאגן זייער. זייער שיין. No, no, where is everybody? Wow, exciting. With a camera. איך וויל א קאפע פאר מיין ברודער. Wow, wow, exciting. Yiddish. Oh my goodness. יידיש, א ביסל. You speak Chinese? Yeah, כינעזיש, שפאניש. א ביסל יידיש, yeah. By the way, קענען שפראכן איז א sign אז מ'איז קלוג, by the way. ווייל דו קענסט מער languages, מער ווערטער צו ניצן. דיין brain איז מער קליגער. Yeah. I saw it. I saw Yeah. Oh yeah, cool man. I'm an artist. I make artwork also. Yeah. Nice. He lives in Borough Park. That's so Wow. cool. It's a great coffee. Yeah. זייער, זייער געשמאק. It's my brother and I. We started this business together. Yeah. ווער ניצט נאך די ווארט, ס'איז זייער געשמאק? מען זאגט, ס'איז זייער גוט. געשמאק. So, you know. So much. אלטע יידיש. We need the more advertising as possible. Yeah. Maybe this. Yeah, get this one also. Maybe this one. This is my ברודער. וויפֿל, וויפֿל איז דאָס? וויפֿל איז דאָס? It's very good. He knows the Yiddish. Very nice. Yeah, אַ Beautiful. ביסל, אַ ביסל. איך לערן מיט מײַן, מיט מײַן פֿריינד. בעסער ווי אַ ביסל. מיט ווייל מײַן דו ווייסט פֿריינד. אַ סך. ייִדיש קענסט מער ווי אַ ביסל. מער ווי אַ ביסל? יאָ. אַ דאַנק, אַ דאַנק. ס'איז זייער גוט. Very good. שכּוח, Very much. דאַרף ער זאָגן. Thank נישט you. אַ דאַנק. Good יום־טובֿ, good You יום־טובֿ. left, זײַ געזונט. Oh, זײַ געזונט? Yeah. זײַ געזונט. Only good thing, Wow. Oh my goodness. דאָס איז אײַכלערס? Oh, they've got nice kippahs here too. They got brown ones, blue ones, pink Well, ones. it's like a kippah world over here. Yeah. Like What is but what is the deal with kippahs? Like what's the point? What ער פֿרעגט, ווײַל ער וויל וויסן, אָדער ער פֿרעגט, ווײַל ער וויל לאָזן זײַנע viewers וויסן? What do people I think it again harkens back to the issue of God consciousness. It keeps you focused on מען גייט וועגן אַ תּנא. אַ תּנא, ווען ער געווען אַ קינד, האָט ער געגנבֿעט. און זײַן מאַמע האָט אים אָנגעטאָן אַ זאַך אויפֿן קאָפּ, ער זאָל געדענקען. וועגן דעם גייט מען מיט אַ קאַפּל. making sure that you remember at all times that there's somebody above you. That and I don't know. Your actions should reflect that. If you're going to איך honk at פֿאַרשטיי, someone in but traffic, think twice. Right. That sort of thing. Borough Park has the lowest crime rate in all of Brooklyn. Really? Yeah. זעט מען שוין, מען טוט זיך אויף מיט אַזאַ זאַך, ס'האָט the lowest crime rate, which it does, און מען דאַרף, מען דאַרף עס celebrate ן, but ס'איז דאָ אַנדערע זאַכן ווי just הרגענען איז crime. Mentally הרגענען איינעם forever איז נאָך אַ סך ערגער. שטייט נישט אין דער תּורה, אַז מאַכן רויט איינעם, פֿאַרשעמען איינעם איז worse ווי הרגענען, because טויט איז done. לעבן מיט די, מיט די pain, לעבסטו ביזן טויט, און דו הרגעסט פֿול מיט מענטשן, so איך האָב נישט ליב, ווען מען ברענגט עס אַרויף, אַזוי, oh, the lowest crime rate. Okay, די מינע, the vicious ones, די שיסן בײַ the corner. But אַרויסוואַרפֿן אַ קינד פֿון חדר, הרגענען אַ גאַנצע family, no problem. True? That's true. I mean, I think you can kind of tell, right? There's like a very community vibe. Everybody knows each other. Everybody's like on the same page, really. And I think that פֿאַר די outside זאַכן זענען מיר יעצט אויפֿן page. נישט, מיר וויסן ווייניק, דאָ אַ סך pages. The book איז ריזיק. To like a lot of, like it can seem to outsiders very, very restrictive, this lifestyle, but I think it also, it does contribute to a certain sense of like social cohesion. Right, everybody has all their esrogs out. Nobody's guarding them. People can just take it and walk away, but everybody pays for it. Because everybody has the same set of rules and values and guidelines, which people hold to be true. So you נאָכאַמאָל, ווי, ווי שיין וואָלט עס געווען, איינער גנבֿעט אַ אתרוג, און נאָכדעם שאָקלט ער דערמיט. ס'איז צו פּראָסט. to worry about Tarek, What's crazy is how like big this neighborhood is. Really, it's massive. I mean, it's like a whole world here. Like just a huge amount of people. Like, oh my God. Everyone has 8, 9, 10 kids. Where does everybody come from? פֿון Yeah, וווּ? the birth rate is really high, right? די זעלבע פּלאַץ, פֿון וווּ דו קומסט. Like, די, אין שטימער די זעלבע מאַסעס. Super high. I think for me, coming here, I was always sort of like reluctant, to be honest. I just kind of felt like, well, everybody's gonna like judge me or so I'm not religious enough. קיינער ווייסט נישט, ווי religious דו ביסט. אויב דו גייסט נישט אָנגעטאָן מיט דער garb, just טו אָן אַ קאַפּל און דו ביסט fine. קיינער דאַרף נישט וויסן, וווּ דו ביסט. But it's not like that, honestly. Everybody's really welcoming, which is kind of cool. Maybe let's get some And it's- flowers for your wife. Is this with a lulav? That's really nice. That's a nice one, yeah. Yeah. ¿Cuánto cuesta eso? 25. Oh, está bien. Maybe this one then. Es muy bonito para mi esposa. Sí. Ah, איז חתונה געהאַט. Ah, sí. Congratulations. Oh. Eso es un poco más bonita, sí. Sí. Okay, מיר גייען אויף ייִדיש, Spanish. Sí. No es tan bueno. Holiday, and it's gonna be a real fun time. Bro, די Spanish האָבן גענומען הדסים, אַרײַנגעלייגט אין flowers. זיי, זיי ווערן, זיי שטעלן זיך צו, דאָס, די, די He's coming Spanish. soon. And NFT's coming soon, yeah. Okay. Okay, האָט נישט גערעדט, האָט נישט גערעדט אַ סך ייִדיש. Let's be real. האָט נישט גערעדט אַ סך ייִדיש. גערעדט אַ וואָרט, דו, זײַ געזונט, קום אַהער, מאַך אַהין. נישט אַזוי שטאַרק impressed. Okay? Alrighty, חברה. Alrighty. פאר איך גיי, please consider liking, sharing and subscribing, וואס העלפט מיך און די channel ארויס tremendously. אויך וויל איך זאגן thank you פאר פאר אלע viewers, וואס זענען דא געווען פאר א מינוט, וואס זענען דא געווען פאר א שעה, וואס זענען דא געווען די גאנצע, וויאזוי הייסט דאס? אלעס גוט, איך ווייס נישט וואס, check this link. ס'איז נישט דא קיין link. איך זע נישט קיין link. But וויל געבן thanks פאר אלע viewers, וואס זענען דא געווען פאר א מינוט, וואס זענען דא געווען פאר א שעה. און יעדער איינער וואס האט אנגעצינדן די tab און געלייגט אין די זייט און דער וואס האט muted די tab אויכעט. Thank you for that. און פאר אלע commenters, פאר אלע מענטשן וואס האבן גע comment, וואס זענען דא געווען, וואס האבן גע shared זייער morning מיט מיר, I appreciate it. I really do. And yeah. איך ווייס נישט 8:30 היינט נאכט, because איך גיי צו, איך האב א pre, איך האב א show וואס איך דארף מאכן, וואס איך וויל מאכן, איך דארף עס נישט מאכן, so היינט נאכט ווייס איך נישט צו 8:30 גייט ארבעטן, מסתם נישט, because I have other arrangements פאר דאנערשטאג נאכט. מארגן אין דער פרי וועל איך גיין live פאר members only, if, oh ניין, איך קען נישט מארגן אויך נישט, because ארבעט. So I guess, איך וועל ענק זען נעקסטע וואך. But until then, האב א זיסן לעכטיגן שבת, a awesome weekend. Enjoy. דאס וועט מוזן ווארטן. I gotta go. So, עס איז שוין שפעטער. Alrighty, חברה. It has been real. שכוח, please consider liking, like I said, sharing and subscribing. And אויב איינער קען ווערן א channel member, that could help out hugely the member. So, שכוח פארן דא זיין. Alright. Peace and love. We'll see you on the next one.